Стъараполӕй ног зонындзинӕдтимӕ нӕ республикӕйы 100 муниципалон разамонӕджы архайынц сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕныны программӕйы. Ахуыртӕ сын аразынц абон ӕмӕ райсом. Семӕ кусынц Уӕрӕсейы адӕмон академийы хӕдзарады Стъараполаг хайады ахуыргӕнджытӕ. Уый уыд Битарты Вячеславы уынаффӕ. Курсыты райдайӕн раныхас кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Куыд загъта, афтӕмӕй Стъараполы минӕвӕрттӕн ирыстойнӕгтимӕ ӕмгуыстад рагӕй ис. Ӕмбырды уӕвджытӕм фӕсидт, цӕмӕй сӕ ахуыртӕ рауайой ахадгӕ. Сӕйрагдӕр нысан у иумӕйаг хӕстӕ сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ сыл ӕмдыхӕй бакусын. Уымӕй аразгӕ уыдзӕн адӕмы царды уавӕртӕ хорзырдӕм аивыны хъуыддаг. Бынӕттон ахуырады сӕргълӕуджытӕ раныхас кодтой вазыгджын фарстатыл. Программӕйы руаджы ӕмӕ се мкусджыты фӕлтӕрддзинады фӕрцы уыцы зындзинӕдтӕ лыггонд ӕрцӕудзысты. Ахсджиагдӕр хъуыддагыл банымадтой социалон фарстатӕ алыг кӕнынӕн бюджеты ӕхца фаг кӕй нӕй, уый. Программӕмӕ гӕсгӕ цы зонындзинӕдтӕ райсдзысты, уыдон ныффидар кӕндзысты практикон ӕгъдауӕй.